Kenapa kalian aku kumpulkan di sini? Aku nggak tahu, Ay. Gak paham. Oke, jadi maksud aku panggil kalian ke sini untuk diskusi tindakan apa yang pantas dilakukan untuk para manusia yang mengaitkan kita dengan hal mistis karena mentang-mentang kita hitam. Lah iya ya, kucing hitam kayak gue kan suka dikaitkan dengan pertanda kesialan. Iya, gue sebagai gagak hitam justru dianggap pertanda kematian, guys. Dan gue ayam hitam biasa dijadikan tumbal dukun, goblok. Petok-petok dibilangin hitam itu bukan selalu mistis. Iya, hitam tuh gak selalu mistis. Tai mbak hitam tapi bukan mistis. Mereka tuh cuma benci warna hitam. Gak, hitam bukan mistis. Iya, kita wajar marah kayak gini karena cuma kita yang hitam-hitam aja yang dimistisin. Kita butuh keadilan. Permisi, mohon maaf mau koreksi nih, tapi gue juga dimistisin loh meskipun bukan hitam. Boleh join? Impossible. Tapi siapa anda? Kenalin, gue buaya albino secara sains, tapi kalau secara warga setempat gue disebutnya buaya siluman. Kurang mistis apa lagi tuh gue? Gue putih gini loh padahal. Boleh join?